Welcome back. The government will freeze regional plan and construction licenses till further orders. Chief Minister Manohar Parrikar said the decision on late Mahtani's wife Alina Saldanha's candidature would be taken after his Mansmaind mass of the late tourism minister. The CM says administrative changes would take place within 2 weeks. The government will also soon set up a mechanism to monitor transportation of petrol at the state borders. Manohar Parrikar says decision on late Mahtani's wife Alina Saldanha would be taken after months mind of late tourism minister after 20th April. CM would move note to freeze the regional plan 2021 and construction licenses issued after governor's speech. He says decision on medium of instruction and the regional plan would also be taken after 20th April. हांवें म्हळ्यार सोमारा म्हजो नोट वतलो to freeze regional plan and in case some approvals have been granted from 20th, well, those should be immediately put up for the government because they cannot be done. When governor spoke in the assembly, it is the policy of the government, so it freeze comes from that effect. Sir, म्हातानीची बायल एक कॉन्टेस्ट करपाक लागली म्हणून तिच्या खातीर वेकंट तो विशय जो कितें आहा चर्चा ती 20 तारीख जाली, मंथ मास जालो कितें 20 तांच्यांनी 20 तारखेक दवरलेलो आहा तो 21 तारखेक कोणा तरी फिस्ट आहा तें. सो 20 तारीख जाली की 21, 22, 23 ह्या 2-3 दिसां भितर I am not setting my time table but around that time it should be as conveniently it will be discussed and then decision taken. डिपार्टमेंटाक खूब शिस्त आयिल्ली आसा, फक्त तो म्हणटा ते बरोबर आहा, अधिकारी त्याच त्याच जाग्यार आसात, ते थोडेशे बदल जे आसा ते येणाऱ्या आठवड्यान जातले. प्रशासकीय बदल इन the coming week. 20-21 तारखे पासून ह्यो सगळ्यो मिटिंगो चालू जातल्यो फटाफट लायनी. स्टेक होल्डर्स म्हणजे तांकां एक ग्रूप आपोवन ते पयलींच्या हांच्यांनी कितें केलां तें आपोवन legal position. You wait up to 20th you will start getting one by one. There are 5-6 issues. Many MOI आहा, ते कॉम्प्युटर टिचरचो फायनली आहा. So all those things will orders will start coming. मागीर हें आसा रिजनल प्लान आसा लायक that. हय 20 ते 30 ह्या तारखांनी ते येतले. आतां तांकां दिलें न्ही खाती, आतां फाल्यां परवां बुधवारा कॅबिनेट आहा. पेट्रोलाच्या संदर्भात एक गजाल सांगूंक सोदता हांव की we are monitoring the border check post petrol pump. By next week we are setting mechanism by which I will know how much every week how much petrol has been sold from the border. There is no need to panic. There are many people from the neighbouring state who come for work in Goa. वता आसतना ते भरून वता, कांय चुकीचें ना, हातून गेलें म्हूण कितें जालें. मुद्दम येणाऱ्यो थोड्यो गाडयो आसतल्यो ना अशें न्हय. न्हय, आमी पेट्रोल पंपाक जर ते हातून भरीत कॅनान किंवा बॅरलान भरीत जाल्यार we will take action against it. A reporter from Panaji, Laukik Shilkar and Devendra Gaonkar. A slab of a government quarter at Altin, Panaji collapsed on Sunday. 2 girls were injured in this incident. One has received head injuries, whereas the other has leg injury. Both are admitted in Goa Medical College. Locals claim that the building is around 35 to 40 years old and is lying in a neglected state. The incident occurred at around 10:30 in the morning on Sunday. The slab of a kitchen of the government quarters at Altin, Panaji collapsed. The quarter is allotted to a government employee, Kanta Sheth. His 2 daughters, Kiran and Gauri Sheth, who were busy with Sunday breakfast, received injury and were shifted to the GMC. Mayor of Panaji, Vaidehi Naik, visited the quarters. She said that the government will take necessary steps. Action म्हणजे हांव जस्ट पळोवपाक म्हाका कळ्ळें आनी हांव हांगा आयलां, जस्ट पळयलां. आतां फुडें कितें एक्शन घेवपाची ते ऑफिशियल्स येवन इन्स्पेक्शन. हय, खूब वर्सांच्यो न्ही ह्यो. Kanta's neighbors claim that building is around 35 to 40 years old. Moreover, the maintenance of the building is poor. सकाळी फुडें हांगासर ती बसलेली न्हू च्या करपाक, स्वयंपाक करपाक, वयल्यान अचानक स्लॅब पडलो, तकलेर पडलो तेंच्या आनी एकट्याच्या पांयार पडलो, कळ्ळें. आनी हांगासर गोवोरमेंटाक आमी फक्त वचोन इन्क्वायरी ऑफिस आहा थंय, थंय व्हरोन बरयता, येता मातशें लेप लायता वयता, कांय एक्शन घेना, कांय हें जायना हेजेर. त्या सायडीक फाटल्या सीटापान दुसरो आनी एक क्वॉर्टर्सान उजो पेटलेलो, शॉर्ट जाली आनी अशीच वायरींग, तो तो आतां तसोच आहा अजून, केला काय खबर. However, PWD engineer of maintenance Michael Barreto, who inspected the site, claims that they maintain the quarters. See, these buildings are old. Mainly it happens because of corrosion. I think the building must be more than 30 years old. And when it gets corroded inside, you can't make out from underneath until finally it falls down. But whenever complaints come, we see that it is repaired. Our reporter from Panji, Devendra Gaukar, with video journalist Sushant Pal. Congress has formed a panel headed by Defence Minister A.K. Anthony to go into the cause of the party's defeat in Goa and Punjab. The review committee includes Delhi Chief Minister Sheila Dikshit and Union Minister Sushil Kumar Shinde as members. It will give its report to party President Sonia Gandhi. Congress party suffered heavy defeat in Goa assembly polls. It was a poor show in Punjab and Uttar Pradesh. It failed to get majority of its own in Uttarakhand too. Only exception was Manipur, where it continued to be in power, wrote a fresh term. Sources say the committee has been formed to identify shortcomings in the recent polls in the 4 or 5 states that had gone for assembly election. This will help improve party's prospects for the 2014 parliamentary election. We contacted the GPCC president Subhash Shirodkar. In a telephonic conversation with Prudent, Shirodkar confirmed the report. Congress पक्षाच्या हायकमांडान दृष्टीने गोवा, उत्तर प्रदेश आणि पंजाब ह्या तिन्ही राज्यां भितर काँग्रेस पक्षाक जो पराभव पत्करचो पडलो त्याजी कारण मीमांसा शहानिशा करपा खातीर केंद्रीय समितीन 3 लोकांची बैठक आमची कमी समिती नेमिल्ली आसा, ए के अँथनी हांच्या नेतृत्वाक सकयल, आनी ही कमिटी एक तरी प्रत्येक राज्यांत वचूंक शकता किंवा प्रत्येक राज्याचे प्रतिनिधी जे आसात तांकां दिल्ली आपोवन घेवन तांच्यानी सविस्तर चर्चा करतली. ओके. आनी जी कितें रिजन्स आसात, जी कितें काही कारणां आसात पराभवाक हे जाली साबीत जाली अशी ती कारण मीमांसा स्टडी करून ताजो अभ्यास करून ताजो रिपोर्ट जो आसा पळय न्ही तो केंद्रीय समितीक दितले किंवा आमचे सोनिया गांधी पक्षाचे अध्यक्ष आनी राहुल गांधी जे आमचे जनरल सेक्रेटरी आसात तांकां दितले. एक वेळ तुमकां दिल्ली वचचें पडूं शकता न्हू ह्या चवकशी आसा की फुडल्या आठवड्याक एखादी दिल्ली वचचें पडटलें. हांव मागीर दिगंबर कामत, नंतर प्रताप सिंग राणे, वर्किंग प्रेसिडेंट सार्दिना आनी आमचे बाकीचे प्रॉमिनंट लिडर्स लायक चर्चिल किंवा आलेक्स सिक्वेरा असे लोक जे आसात तांकां एखादे आपोवन घेवंक शकता ते सगळ्यांचो एक रिपोर्ट घेवपाचो म्हणून. The second round Panchnama of Congress polls defeat has begun. This is a preparation for 2014 Lok Sabha poll. Party sources have hinted at a major revamp of the state cadre. With bureau inputs, our reporter Lokik Shilkar for Prudent Media. The medical officer has locked the premises of Anganwadi at Khola in Canacona, which left around 16 students with food poisoning. Prudent Media visited the Anganwadi. We realized that the surroundings and hygiene of the Anganwadi is in a mess. Moreover, the educationists feel that the Anganwadi should be checked by the concerned authorities regularly. Have a look. This is the Anganwadi at Khola, Canacona. It has been sealed by the Canacona medical officer Vinod Naik. The action followed the food poisoning episode on Saturday. 16 students had suffered food poisoning after consuming a meal prepared at the Anganwadi. Situation was so bad that they were admitted in the hospicio. We inspected the area. Have a look. The food grains and other items are stored but not protected. Unhygienic. Stocks are kept in open. There are more chances that pests and other insects might attack the raw food grains and other items. आहार जो आसा तो तपासपा खातीर वा पळोवपा खातीर तशी तरेची सुविधा जाय, म्हळ्यार आरोग्य खात्यांतले लोक जे आसात न्ही तांणी ते पळोवपाक जाय आनी तांकां ते पद्दतीचें प्रशिक्षण बी दिवपाक जाय. बालवाडी शिक्षक चड दिसांचो कोटा एक बरोबर दिता त्या कारण तो पेटेर जावपाक शकता. हां, कोटा तो उरता आनी मागीर तो वापरता आसतना आमी दुर्लक्ष करतात. म्हळ्यार जितली पळय काळजी घेवपाक जाय, गंभीरपणान त्या विशया कडेन पळोवपाक जाय, आरोग्याच्या वा खावपाच्या जिनसा कडेन ती आमी पळोवप जायना आनी ते तरेचें प्रशिक्षण तांकां दिवपाची गरज आसा, ती तशी करपाक तयार आसता. आमी पयल्या अंगणवाडी एका घराचो एक भाग हो भाड्या दिल्लो आसा अंगणवाडीक आनी हे अंगणवाडी आमी सायडी सरोवरान पळयलां की हांगा नितळसाण म्हणटा ती अजिबात ना, भुरग्यांक खेळपा खातीर जागो ना जाय तसो. आनी मुख्य म्हळ्यार ह्या जे घरमालका आसा सरकार फक्त 200 रुपयाचें मानधन दिता, त्या कारणान तो तांकां कांय सेवाय दिवपाक शकना. ज्यो सेवा हांगा जें शिजोवन तांकां दिवपाचो जागो आसा तसो ना, जें धान्य येता तें दवरपा खातीर तसो जागो ना. थळाव्या लोकांची अशी मागणी आसा की जागो ते दिवपाक तयार आसा पूण बरी एक अंगणवाडी किंवा बालवाडी तांकां बांदून दिवची सरकारान अशी मागणी आसा. प्रुडंट मिडिया खातीर काणकोणच्यान हांव Babesh Borkar. It's time now for a short break. Stay tuned.